Mienh muoz-doic, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi yie ziux norm clip naaiv se ganh nyei 4 hlaax 27, 2011 oc. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mangc. Ih hnyangx yie wuov mv maaih ziangh hoc ziux naaic video faaux naaiv YouTube camv. Yie zoux diqv dien liuz dorn nor, ih hnoi naaiv yie la'guaih ziux diqv dien daaih bun meih mbuo yietc zungv caux yie mangc oc. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv yie zingh dorh yiem zengv naaiv ndeic nyei. Yie ziux daaih bun meih mbuo mangc. Naaiv norm se liuz dorn zoux, ziangh zoux ziangx, zoux ziangx wuov ga'naaiv lorz lorz forv forv nyei yiem ndau hnangv. Tov ih hnoi yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic mangc dangh yie deix lai oc. Deix lai naaiv camv nyei. Yie youc ganh nyanc maiv nzengc. Oix mbuo yietc zungv mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc oix nyei, yietc zungv caux yie nyanc oc. Naaiv yie zuangx daaih juangc zengv mbuo mienh muoz yietc zungv nyanc lorz haaix, camv nyei. Mv deix se đương quy yang oc. Đương quy yang. Nyei hnoi yie za'gengh baeng liuz yietc waanc lengh deix bun mienh muoz-doic yiem ndiev Đắk Lắk. Ih hnoi naaiv yie la'guaih yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo yietc zungv caux yie mangc. Yie daaih yie dorh maiv duqv wuov norm ga'naaiv, maaih norm ga'naaiv daaih gapv zengv naaiv wuov phone daaih mbuo ziux video ninh mv nangc dongz wuov, ih hnoi yie dorh mv duqv daaih. Yie la'guaih nongc buoqc nanv za'gengh yie ziux diqv dien bun meih mbuo mangc diqv dien naaiv. Ninh dongz deix nyei mv baac mbuo yietc zungv zoux hnyouv ndaauv deix oc. Mv deix se heuc zoux sâm đương quy. Buo hnyangx yie mingh maaiz wuov, tengx baeqc miuc maaiz, tengx wuov mbuo mienh maaiz ninh jaiv nyei. Naaiv yietc diuh 1000 orqc. Buo hnyangx yie maaiz yietc diuh 1000 naaiv, mv baac ih hnyangx naaiv yie ganh yie zuangx duqv camv nyei. Yie zuangx duqv camv nyei daaih, yie aengx maaic deix. Mv deix lai naaiv yie aengx maaic deix bun mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc zuangx nyei maiv gaengh maaih nor meih mbuo wuov daaih tengx yie lorz oc. Mv deix naaiv, deix se heuc zoux đương quy yang. Naaiv yie baeng zungh daaih bun meih mbuo mangc, mangc gaax ninh hnangv haaix nor. Oc, baeng zuqc i zungh. Naaiv yietc zungh zungh ninh hnangv nor deix oc. Bun meih mbuo mangc diqv dien. Mv deix đương quy naaiv se mbuo nongc ninh nyei nzungh oc. Taux dinh hnoi ninh zuangx daaih se mbuo nongc ninh nyei nzungh oc. Mbuo maaic nzungh daaih zoux ndie la'sic henv. Jaax zinh zoux ndie se mbuo mv gorngv waac aqv, dongh diuh naaiv. Naaiv yie zuangx mv deix yang naaiv duqv naaiv 3 hlaax nyieqc oc, buo hnoi mv gaengh zinh hnyangx wuov, 11 hlaax nyei ziangh hoc wuov yie zuangx daaih taux norm, taux norm hitv zungv naaiv 3 hlaax zungv taux ziangh hoc zuangx duqv aqv. Mienh muoz-doic zungv taux ziangh hoc ninh mbuo zoux ndau laaih ndingh laaih ndeic daaih zuangx aqv. Nor ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo domh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh maiv gaengh maaih nyei, maiv gaengh maaih deix yang nyei nor meih mbuo qiemx zuqc nor daaih tengx yie lorz, daaih tengx yie maaiz. Caux zengv ndau wuov mbuo mienh muoz-doic haaix dauh yiem go nyei, meih mbuo oix nongc ga'naaiv yang daaih zuangx, daaih ndau wuov maaic zinh, zuangx zinh zuangx nyaanh nyei nor meih mbuo aengx ndau wuov heuc yie oc. Kaaix zungh naaiv hlo gorx, normh hlo nzueic nzueic naaiv. Mv deix naaiv nzueic nyei orqc. Naaiv ninh hnangv nor deix oc. Jaax zinh hlang nyei. Naaiv mv buoqv naaiv mv deix naaiv za'gengh nzueic gorx. Hlang. Mv deix naaiv maaih mbuo nyei yietc naamh lengh aqv orqc. Hlang nyei. Mv deix se heuc zoux sâm đương quy. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh qiemx zuqc nyei nor meih mbuo gunv heuc yie. Naaiv ih hnyangx yie maaih camv nyei oc, maaih zungv maaih taux lemh go mv deix nziex zungv maaih taux 10 lengh waanc diuh mv bei. Bun mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc nyei nor meih mbuo gunv wuov daaih, gunv lorz yie. Hnangv nor deix hnangv oc, yie la'guaih ziux diqv dien hnangv nor wuov aengx maaih dauh bun youz doic ninh nongc naaiv ndie-yaang nor, yie baeng diqv dien daaih bun ninh. Yie baeng diqv dien daaih bun ninh, ninh gorngv nongc i buo cin diuh. Mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc nongc nyei nor, meih mbuo gunv heuc yie oc. Heuc yie nyei phone, ndau wuov nyei phone number, số điện thoại se 0374988027 oc. Nyei Zalo haaix wuov nyei điện thoại number phone se hnangv nor deix. Qiemx zuqc nongc ndongc guiv yaangh nor, meih mbuo gunv heuc yie, yie juix bun mbuo oc. Laengz zingh camv, hnangv deix hnangv, bye.